Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 6. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai-o. Vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kawˆ cheˇ leh, nyi ma teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ-oꞈ. Shu mehˆ mawˬ kuiˬ ceh te ve leh, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve hk'e, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te-o. Chaw yaˇ awˬ pon ceh te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e, ha lehˬ ha k'a te-o. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ daꞈ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ oˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ shu vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, ponˬ ve chaw hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui htaꞈ te piˇ-oˆ. Yawˇ hui kawˆ tuˬ taˇ te. Yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ leh nawˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shu ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi ve tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ leh, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma pui htaꞈ htanˬ tuˬ veuꞈ deh leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw gu taˍ ve teˇ ceuˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e tcuhˉ leh huˉ taˍ-oꞈ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ laˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkanˉ ce teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ, htanˬ tuˬ htaꞈ pfuhˇ ve hk'e yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ taˍ leh, awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Aˉ htaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve leh lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ leh shaw chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a tawˍ leh k'aoˍ maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ-oꞈ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ pon ngaˬ lehˬ awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, sho caˆ hpeh taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ maˍ piˇ keunˍ ve hk'e, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ ve awˬ lawn nawˬ hui htawˇ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Tuˇhkiˆ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ leh, yawˇ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ peꞈ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ tcuhˉ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ geh awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ piˇ-oˆ.